Kenyem-kenyem buang ulin kéné. Tusing, Mbok. Né nak batas ningalin foto profil timpal yangé, Mbok. Maya aba, coba tingalin. Ah, sok privasi dogénan ya, no. Tapi Mbok janji nah, da ngomong jak nyén-nyén. Nah, maya aba coba tingalin. Mimi Gék, ganteng gati, makumis, pakaian dinas, majenggot. Yén cara awaké, jog pantun mapelonné kebaang, Gék. Men kénkén to pantunné, Mbok? Sakagita nyanan yang video callan buin, kan yang ngidang buin mapantun jak ia, Mbok. Kéné pantunné, Gék. Aku memang bukan anak yang paling terakhir, tapi aku yang banyak disayang. Men artiné? Kamu tidak usah khawatir. Cintaku hanya kamu seorang. Ajan, Mbok. Yén rasa-rasang, Gék nak betaén ngemaang pantun cinta.